L'hippopotame et le cerf-volant doré. Il était une fois, au bord d'une grande rivière scintillante, un jeune hippopotame nommé Hugo. Hugo n'était pas un hippopotame comme les autres. Il adorait construire toutes sortes d'objets avec ses grosses pattes et son grand sourire. Ce matin-là, Hugo avait une idée brillante. Il se tenait devant une pile de bambous, de ficelles et de papier doré. « Aujourd'hui, je vais fabriquer le plus beau cerf-volant du monde », déclara-t-il fièrement en frappant doucement l'eau de sa queue. Son ami Léo le héron, curieux, se posa à côté de lui. « Un cerf-volant ? Mais pourquoi doré ?» demanda Léo en penchant la tête. Hugo répondit en dépliant un grand morceau de papier brillant. « Parce que le doré brille même quand le soleil se cache. Mon cerf-volant fera danser la lumière dans le ciel. » Pendant des heures, Hugo coupa, colla et noua les ficelles avec soin. Il attacha une longue queue ornée de rubans colorés qui frémissait au moindre souffle d'air. Petit à petit, le cerf-volant prit forme. Pendant qu'il travaillait, ses amis de la forêt vinrent l'encourager. Il y avait Zoé la tortue, qui traînait sa carapace jusqu'à lui, et Milo le singe, qui sauta de branche en branche. « Hugo, tu crois vraiment qu'un cerf-volant peut voler aussi haut que les nuages ?» demanda Zoé, un peu inquiète. « Bien sûr !» répondit Hugo en tapotant la tête de la tortue. Avec un peu de vent et beaucoup de rire, tout est possible. Quand tout fut prêt, Hugo saisit la ficelle bien fort. « Prêt ?» cria-t-il à ses amis. « Prêt !» répondirent tous en chœur. Hugo courut sur la berge, ses grosses pattes faisaient gicler l'eau. Il leva les bras et lança le cerf-volant dans le ciel. D'abord, il monta lentement, balançant de gauche à droite. Puis, soudain, une grande bourrasque de vent le souleva très haut, si haut qu'il devint un point brillant parmi les nuages. « Regarde !» s'exclama Milo en pointant du doigt. « Des étincelles sortent de sa queue !» Effectivement, à chaque battement du cerf-volant, de minuscules étincelles dorées s'échappaient et tourbillonnaient dans le ciel. Les oiseaux se mirent à piailler de joie et à virevolter autour de lui. Même les nuages semblaient applaudir en changeant de forme et en dansant avec les étincelles. « C'est magique !» souffla Zoé, les yeux tout ronds. Hugo riait de bonheur. Son cœur battait fort en voyant son cerf-volant doré briller au-dessus de tous. « Merci le vent, merci le ciel, merci mes amis !» chantonna Hugo. Léo le héron vola plus haut pour saluer le cerf-volant. « Tu as réussi, Hugo. Il est si beau qu'on dirait un morceau de soleil qui vole. » Peu à peu, d'autres animaux s'approchèrent pour regarder le spectacle. Des lapins, des canards, même une famille de grenouilles sautillait sur place en riant. « Plus haut! Plus haut !» criait Milo en sautant de joie. Hugo donna encore plus de fil. Le cerf-volant s'éleva encore et encore, laissant derrière lui une traînée d'étincelles dorées qui rendaient l'air tout pétillant. Ce soir-là, alors que le soleil se couchait, le cerf-volant brillait encore comme une étoile filante. Les amis d'Hugo s'endormirent avec le sourire, les oreilles encore remplies de rires et de chants. Hugo, lui, resta allongé sur le dos, le fil bien accroché à sa patte. Il regarda son cerf-volant danser dans le vent, heureux d'avoir partagé sa joie avec tous. Et sans qu'il ne le sache encore, au loin, cachés dans l'ombre d'une grotte, une paire d'yeux silencieux les observait. Mais pour l'instant, la rivière, le vent et le ciel riaient ensemble grâce au cerf-volant doré d'Hugo. Alors que le cerf-volant doré d'Hugo
illuminait joyeusement le ciel, loin de la rivière, dans une grotte sombre et froide, vivait la sorcière du silence. Elle était vieille et maigre, avec des yeux perçants comme des étoiles sans lumière. La sorcière détestait tout ce qui faisait du bruit, les rires, les chants, et même le doux souffle du vent qui caressait les feuilles. « Ces bruits m'agacent !» grogna-t-elle, en serrant fort ses mains osseuses. « Pourquoi doivent-ils toujours s'amuser et faire du bruit ?» Depuis longtemps, la sorcière du silence se sentait seule et triste, mais elle ne voulait pas que les autres connaissent sa peine. Alors, pour garder tout silencieux autour d'elle, elle avait inventé un plan. « Si je vole le vent, » murmura-t-elle, « alors plus aucun cerf-volant ne pourra voler, plus aucun rire ne s'envolera, et ce monde sera calme comme ma grotte. » Cette nuit-là, tandis que tous dormaient paisiblement, la sorcière s'enroula dans sa cape noire et sortit de sa grotte. Le ciel était clair et les étoiles brillaient timidement. Elle marcha doucement jusqu'à la rivière où Hugo et ses amis avaient tototlosé le cerf-volant doré. Le vent soufflait doucement, jouant avec les feuilles et faisant danser les étincelles magiques. La sorcière leva les mains vers le ciel et prononça une formule mystérieuse. « Vent léger, vent joueur, viens avec moi, loin du bonheur. » Une grande boule de vent se forma devant elle, tourbillonnant comme une danseuse invisible. En un clin d'œil, la sorcière captura le vent dans un grand bocal en verre, qu'elle referma très vite. Maintenant, plus rien ne pourra voler ni faire de bruit, se réjouit-elle en souriant. Au matin, au bord de la rivière, Hugo se réveilla en sentant que quelque chose n'allait pas. Il voulut faire voler son cerf-volant doré, mais le ciel était complètement immobile. « Le vent a disparu !» s'exclama Hugo en tenant la ficelle du cerf-volant qui pendait sans vie. Zoé la tortue s'approcha lentement. « Comment cela se fait-il, Hugo ? Pourquoi le cerf-volant ne danse plus dans le ciel ?» Milo le singe, toujours vif et curieux, sauta sur une branche et observa autour. Il n'y a pas un souffle d'air, même les oiseaux ne chantent plus, dit-il, le front plissé. Hugo regarda tristement son cerf-volant doré. Sans vent, il ne pouvait plus s'envoler ni envoyer ses étincelles magiques. « Nous devons retrouver le vent », déclara Hugo avec détermination. « Sans lui, plus rien ne sera joyeux ici. » Ses amis hochèrent la tête. « Mais où trouver le vent ?» demanda Zoé. « Le vent doit être pris par quelqu'un. Quelqu'un qui ne veut pas que nous jouions, » répondit Hugo en fronçant les sourcils. Léo le héron, qui venait d'arriver, regarda le ciel silencieux et dit doucement: « J'ai entendu parler d'un endroit sombre appelé le pays du silence. C'est là que vit la sorcière du silence. Peut-être que le vent est prisonnier là-bas. » Hugo prit une grande inspiration. « Alors c'est là que je dois aller. Je vais chercher le vent et le ramener pour que le ciel redevienne joyeux. » « Mais le pays du silence est très dangereux, Hugo, » prévint Léo. « C'est un endroit où aucun bruit ne peut exister. Tu devras être très courageux. » « Je ne peux pas laisser le silence voler notre joie, » répondit Hugo avec un sourire courageux. « Je suis prêt à affronter tout ce qu'il faudra. » Les amis d'Hugo le regardèrent partir, le cerf-volant doré serré contre lui. Zoé dit doucement: « Prends soin de toi, Hugo. Nous croyons en toi. Et n'oublie pas, » ajouta Milo en sautillant, « même dans le silence, le cœur peut chanter. » Hugo fit un dernier regard vers la rivière calme et le ciel immobile. Puis, avec ses grosses pattes pleines de courage, il se mit en route vers le mystérieux pays du silence.
Dans la grotte lointaine, la sorcière du silence souriait en voyant le bocal contenant le vent tournoyer doucement. « Personne ne ramènera le rire ici, » murmura-t-elle, satisfaite. Mais au fond d'elle, une petite étincelle d'inquiétude commença à grandir. Le vent ne savait pas encore que bientôt, grâce à Hugo, il reprendrait sa liberté pour faire danser le cerf-volant doré plus haut que jamais. Hugo avançait pas à pas, son cerf-volant doré bien attaché sur son dos. Le chemin vers le pays du silence semblait infini. Autour de lui, tout était immobile. Même le chant des oiseaux avait disparu. Et la rivière, d'habitude si joyeuse, ne murmurait plus. Au bout du sentier, Hugo arriva dans une forêt étrange. Les arbres, grands et sombres, semblaient figés, comme endormis. « Bonjour les arbres », dit Hugo d'une voix douce pour les saluer. Mais aucun feuillage ne frémit. Pas une branche ne craqua. Hugo posa une main sur le tronc rugueux d'un vieux chêne. Il aurait tant aimé entendre le bruissement familier du vent dans les feuilles. Il serra son cerf-volant contre lui. « Ne t'inquiète pas, mon ami doré, » murmura-t-il. « Nous retrouverons le vent. » Soudain, Hugo aperçut un petit écureuil gris, blotti contre une souche. « Bonjour, petit écureuil. Que fais-tu tout seul ?» L'écureuil leva la tête, mais aucun son ne sortit de sa bouche. Ses yeux tristes disaient tout. Lui aussi souffrait de ce silence étouffant. Hugo sourit avec tendresse. « Courage, petit ami. Bientôt nous entendrons de nouveau le vent siffler. » Il reprit sa marche, traversant la forêt endormie. Au bout d'un moment, il arriva près d'une rivière. Mais au lieu d'un doux clapotis, il n'entendit rien. L'eau coulait sans bruit, comme si elle avait oublié comment chanter. Hugo s'assit sur un rocher et ferma les yeux. Il se souvint de la première fois que le cerf-volant s'était élevé dans le ciel, du rire de Milo, des applaudissements de Zoé, du battement d'ailes de Léo. Ces souvenirs lui réchauffèrent le cœur. Même si tout est silencieux ici, mes souvenirs feront toujours du bruit dans ma tête, dit-il pour se donner du courage. Il attrapa son cerf-volant et leva la tête vers le ciel gris. Bientôt, tu voleras encore et tout ce silence disparaîtra. Alors qu'il se relevait, une brume légère s'épaissit devant lui. Une silhouette étrange apparut. Un vieux hibou, posé sur une branche basse, les yeux grands ouverts. « Toi, tu n'as pas peur ?» dit une voix grave. Hugo sursauta. C'était la première fois qu'il entendait un son depuis qu'il avait quitté ses amis. « Qui es-tu » demanda Hugo tout surpris. « Je suis Hibou sans bruit, le dernier gardien des secrets du vent. Depuis que la sorcière du silence a volé le vent, je reste éveillé pour guider ceux qui osent tôt la défier. » répondit l'oiseau en fixant Hugo de ses grands yeux jaunes. Hugo sentit un espoir naître en lui. « Peux-tu m'aider à trouver la grotte de la sorcière ?» Hibou sans bruit hocha la tête. « Suis le chemin des pierres blanches. Elles te mèneront jusqu'à l'entrée de sa grotte. Mais prends garde, dans le pays du silence, tes pas peuvent te trahir. Tu devras écouter ton cœur plus que tes oreilles. » Hugo remercia le hibou et poursuivit son chemin. En marchant sur les pierres blanches, il sentit le sol devenir froid. Le silence était de plus en plus lourd, comme un manteau qu'on ne pouvait enlever. Sur le sentier, des statues d'animaux se dressaient, figées pour l'éternité. Une biche, un renard, un petit ours. Tous semblaient prisonniers du silence. « Je vous sauverai tous », promit Hugo en posant sa patte sur la statue du renard. Personne ne mérite de rester sans rire ni chant. Enfin,
Après une longue marche, Hugo aperçut l'entrée de la grotte. Elle ressemblait à une grande bouche sombre qui avalait la lumière. Des cristaux blancs ornaient les parois, gelant chaque bruit avant qu'il ne naisse. Hugo serra son cerf-volant doré contre lui. Il pensa à Zoé, à Milo, à Léo et à tous les rires qui l'attendaient au bout de cette épreuve. « J'arrive, vent. Je ne te laisserai plus jamais partir, » chuchota-t-il. Et d'un pas décidé, Hugo entra dans la grotte de la sorcière du silence, prêt à redonner au monde le souffle et la joie qui lui manquaient tant. La grotte de la sorcière du silence était sombre et froide, plus que tout ce qu'Hugo avait pu imaginer. Chaque pas faisait résonner un écho étrange, étouffé aussitôt par les murs de pierre. Le cerf-volant doré reposait contre son dos, son éclat doux contrastant avec l'obscurité autour. « Il faut que je sois courageux », murmura Hugo en avançant prudemment. Au fond de la grotte, une lumière faible brillait. C'était le bocal contenant le vent, enfermé dans un tourbillon d'air silencieux. Hugo s'approcha doucement, admirant cette boule magique qui semblait endormie. Mais soudain, une voix glacée s'éleva derrière lui. « Que fais-tu ici, petit hippopotame ?» dit la sorcière du silence, apparaissant comme une ombre mouvante. Hugo se retourna, le cœur battant, mais il ne recula pas. « Je suis venu chercher le vent que tu as volé, » répondit-il calmement. « Sans lui, le ciel est triste, le cerf-volant ne danse plus, et mes amis ne riment plus. » La sorcière fronça les sourcils. « Le silence est la seule paix que je connaisse. Pourquoi vouloir troubler cette tranquillité ?» Hugo s'avança, les yeux pleins de gentillesse. « Parce que le silence sans joie est un poids lourd à porter. Même toi, quelque part, tu dois avoir envie de rire, d'entendre le vent jouer dans les feuilles. » Un silence s'installa. La sorcière baissa la tête, un soupir léger s'échappa d'elle. « J'ai oublié ce qu'est la joie, » murmura-t-elle. Le bruit me faisait peur. Alors j'ai préféré le fuir. Hugo sourit doucement. La joie ne fait pas seulement du bruit, elle fait du bien au cœur. Laisse-moi te montrer. Il sortit de son sac un petit sifflet en bois, cadeau de ses amis. Il souffla doucement dedans. Un son doux et léger s'éleva, comme un souffle de vent. La sorcière cligna des yeux, surprise. Pour la première fois, elle sentit un frisson agréable, comme une caresse. « Écoute, » dit Hugo, « ce son est comme le vent. Il peut être doux ou fort, mais il apporte la vie et le bonheur. » Elle tendit la main, et Hugo déposa le sifflet dans sa paume frêle. « Je peux te prêter le vent, » continua Hugo, « mais seulement si tu promets de ne plus le garder prisonnier. » La sorcière hésita, puis un petit sourire apparut au coin de ses lèvres. « Je promets, » dit-elle. En un geste lent, elle ouvrit le bocal. Un souffle chaud et joyeux s'échappa aussitôt, emportant avec lui le silence lourd. Le vent dansa dans la grotte, faisant virevolter les cheveux d'Hugo et les robes sombres de la sorcière. Le cerf-volant doré s'illumina, ses étincelles magiques scintillant comme 1000 étoiles. « Regarde !» s'écria Hugo, en saisissant la ficelle du cerf-volant. Il courut vers l'entrée de la grotte et lança le cerf-volant dans le ciel. Le vent souffla fort, emportant le cerf-volant haut, très haut, jusqu'aux nuages. Des étincelles dorées s'envolèrent partout, illuminant le ciel et faisant rire les oiseaux. La sorcière observa ce spectacle avec des yeux brillants. Une larme coula sur sa joue. « Je n'avais jamais vu le monde si lumineux, » dit-elle. Hugo s'approche d'elle. « Tu vois ? Le vent et le rire font partie de la vie.
La sorcière hocha la tête. Merci, Hugo. Grâce à toi, j'ai retrouvé un peu de lumière. Ils sortirent ensemble de la grotte. Dehors, les arbres recommençaient à bouger leurs feuilles. La rivière chantait doucement et les oiseaux gazouillaient joyeusement. Le silence n'est pas toujours triste, murmura la sorcière en regardant autour d'elle, mais il doit laisser place aussi à la joie. Hugo sourit. Oui, chaque chose a sa place. Le silence pour écouter, le vent pour jouer et le rire pour partager. Tous les amis d'Hugo étaient là, les yeux brillants de bonheur. Zoé la tortue, Milo le singe, Léo le héron et même l'écureuil gris dans la forêt endormie. Le cerf-volant doré dansait encore dans le vent retrouvé, envoyant ses étincelles magiques jusqu'au bout du ciel. Et ce soir-là, pour la première fois, la sorcière du silence sourit, doucement, en écoutant le chant joyeux du vent. Morale de l'histoire. La joie et le silence sont tous deux importants dans la vie. Il faut savoir écouter le calme, mais aussi laisser place au rire et au bonheur pour que le monde soit plein de lumière et de couleurs. Parfois, partager sa joie peut aussi guérir ceux qui se sentent seuls ou tristes. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!